Хөөрхэн сайбар ород шарайтай аад Монгол гүрэнэй эрхэтэн. Энэ Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин нэгэдэхи ангиин оюутан басаган Екатерина буряад хэлэн дээрэ мүрысөөндэ анха түрүүшынхиеэ хабаадахаа байһан тухайгаа нэгэ бага зүрхэ алдандяар хубаалдаба. Хэдэн өдөр бэлдсэн. Дайны тухай ярина. Тэгээд дуу дуулна. Заншалта болоһон «Буряад хэлэн баян даа» гэһэн мүрысөөн Буряадай улас түрын багшанарай колледжын дэргэдэ 17-дохиёо үнгэрбэ. Тус мүрысөөн анха түрүүшынхиеэ аяар 2009 онһоо эхи татаһан түүхэтэй. Энэ мүрысөөндэ улас дотор ажаһуудаг буряадуудһаа гадна бусад элдэб яһатан хабаададаг юм. Би уже БГУ дүүргээд байнаб, колледж дүүргээд байнаб, детский психолог. Үхибүүдтэй хүдэлхэдэ хэр бэ танда? Хүндэшэг байна, но больше всего документации много. А так үхибүүдээр гоё байна. Ород, татар, кыргыз, армян гэхэ мэтэ улас дотор ажаһуудаг элдэб арад, үшөө тиихэдэ хүршэ Монголой оюутад мүрысөөнэй даабаринуудые дүүргэлгэдэ хаба шадалаа туршаба. Тус мүрысөөн байгша онһоо улас хоорондын хэмжээндэ үнгэргэгдэнэ. 63 һурагшад ба оюутад энэ хабаадана. Энэмнай хадаа Буряад Уласай аймагуудай һургуулинуудһаа и Монгол ороной, энэ манай Буряад Уласай багшанарай колледждэ монгол оюутад һурадаг юм. Эдэ оюутаднай мүнөө жэл хабаадана. Мүнөө жэлэй мүрысөөн Эхэ ороноо хамгаалгын жэлдэ зорюулагдаа. Даабаринуудынь хоёр шатаһаа бүридэһэн байна. Тиигэжэ 12-тойһоо 14-тэй болотор элдэб аймагай һургуулиин үхибүүд, 15-тайһаа 19-тэй болотор һурагшад болон оюутад, гадна 20-тойһоо 25 наһа хүрэтэр хүбүүд, басагадшье тэмсэжэ мэдээ. Тиимэһээ манай улас дотор ажаһуудаг бусад яһатанай үхибүүд томошуулайшье буряадуудһаа дутахагүйгөөр уһан буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэжэ ябадагынь хэды урматайб. Гэрэлма Жигдылмеева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряад ТВ субагай эмхидхэһэн түрэлхи хэлэн дээрэ видео буулгабаринуудай «Найдал» гэһэн гурбадахи телевизионно мүрысөөн түгэсэбэ. Эндэ бүхы уласай һургуулинууд тон эдэбхитэйгээр хабаадаба. Тэрэ эхин ба ахамад ангиин һурагшадай тэмсэхэ хоёр номинацитай байгаа. Шүүгшэд ороһон ажалнуудһаа 25 эгээл эрхим видео буулгабаринуудые шэлэжэ абаһан байна. Это действительно уникальный проект. Почему? Потому что он привлекает детей с самого раннего возраста, с первого класса дети вовлекаются в индустрию, в медиаиндустрию, в медиатехнологии, в этножурналистику. И самое главное, они помогают самим себе, а также нам, взрослым, сохранять свой язык, свой родной язык, свою культуру и свои традиции. Мүн лэ «Найдал» мүрысөөнэй хэмжээндэ «Найдал үхибүүд» гэһэн дүхэриг шэрээ эмхидхэгдэжэ, буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ хэрэгтэ хабаатай зон суглараа. Тэндэ энэ мүрысөө үшөө яажа хүгжөөхэб, залуушуулай болон һургуулиин һурагшадай дунда буряад хэлэ хүгжөөлгэдэ һаад ушаруулдаг асуудалнууд, гол түлэб юун һаалта хэдэг бэ гэжэ хаража үзэбэ. Иимэ юумэ ябуулжа байхада ямар ехэ хэрэгтэй юм болоно гээшэб, энэмнай хайшан гээд үхибүүд хуу хабаададаг гээшэб, тиихэдэнь саашаа хайшан хүгжөөхэ, ябуулха юумэ, юун хэрэгтэйб гэжэ. Тиихэдэнь эгээл энэ хэлсэбэ гээшэб, энэ үхибүүдэй хажуугаар энэ багшанартань баһа һайниие хүргэхэ хэрэгтэй гэжэ, багшануудаа дэмжэхэ хэрэгтэй гэжэ. Тиихэдэнь эндэ баһа юумэ ябуулха хэрэгтэй гэжэ. Тиихэдэнь эндэ баһа олон юунүүд хуу хэлэбэ гээшэ, олон хүнүүд эндэ хуу ерэжэ, хайшан гээд ажалаа ябуулхабди, саашаа хайшан хүдэлхэбди гэжэ энэ юм. Расширение географии, охват детей, то есть привлечение детей дошкольного возраста. Итогом стало то, что мы принято решение, обсудили, по крайней мере, мы, как двигаться в данном направлении, как увеличить охват. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр эхин ангиин һурагшадай дунда Буряадай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай нэгэдэхи ангиин шабинар түрүү һуурида гараа. Харин ахамад ангиинхидай дунда Дэрээнэй соёлой байшангай «Будамшуу» театрай зүжэгшэд. Энээнһээ гадна харагшадай һайшаалда хүртэлгын шан Буряадай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай дүрбэдэхи «А» ангиин шабинар абаһан байна. Манай видеоролик снимагаад, удхань өөрийнхөө нютагай баатарнуудаа мартахагүйн түлөө нагасануудаа, абгануудаа. Первое место абахадаа ехэ баяртайбди. Гаргаша даагшад шалгарһан һурагшадта дипломууд болон мүнгэн шангуудые барюулаа. Шангай жаса 200 мянга гаран түхэриг байгаа гэжэ һануулая. Заншалта болоһон мүрысөөн байгша ондо Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда илалта туйлаһаар 80 жэлэй ойдо ба Эсэгэ ороноо хамгаалагшын жэлдэ зорюулагдаба. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.